Суолу тутааччылар спартакиадаҕа түмүстүлэр. Бүлүү федеральнай суолга үлэлиир суолу тутар тэрилтэлэр сезону спортивнай күрэхтэһиинэн саҕалыыллара номнуо үгэс буолла. Быйылгы спартакиаданы Бүлүү Автодор иилээн-саҕалаан ыытта, хамаандалар тыҥааһыннаах киирсиилэрин улуустааҕы устар бөлөхпүт кэтээтэ. Бүлүү федеральнай массыына суола былааннаах күүстээх үлэ баран, күн-түүн тупсар. Билигин сыллата суолу кэҥэтии, аспаллааһын барар. Бу суолу көрөр-истэр тэрилтэлэргэ олохтоох биһиги дьоммут үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сайыҥҥы күүстээх үлэ иннинэ суол үлэһиттэрэ Бүлүү куоратыгар үлэ коллективтарын спартакиадатын тэрийэн ыыттылар. Бу тэрээһини былырыын Горнай Автодор тэрийэн ыыппыта, онно түөрт тэрилтэ кыттыбыта. Бу онус чыгылаттан бу тэрилтэлэр бары ПГ саһааны тахаллар материалларын билэһэ үлэбитигэр материалбытын бэлэмнэнэ тахабыт ол иһин былааны бу именно бу күрэхтэһиинигэр күрэхтэһиибитин биһиги анаатыбыт Улуу Кыайыы 70 сылыгар. Быйыл сэттэ хамаанда 120 кыттааччылаах спорт тоҕус көрүҥэр күрэхтэстилэр. Ол курдук көрдөөх стартарга, волейболга, канат тардыһыытыгар, дуобакка, саахымакка, теннискэ, салгын саатынан ытыыга, уһуну ыстаныыга, дартс курдук көрүҥнэргэ сытыы киирсиилэр буоллулар. Биһиэнэ дорожнай хаһаайыстыба үлэтэ диэн кытаанах, холобур, хайыннары кыһыннары үлэлиибит. Оннуттан били ойуурга үлэлиибит, уолга үлэлиибит. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ кытаанах доруобуйа наада. Ону санаан били туох дииллэр батта үчүгэй доруобуйалаах киһи ото үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕа дии. Волейболга станыга Алроса, Ханаакка Долокка Бүлүү Автодор, көрдөөх астааттарга Саахымакка, теннискэ, ытыыга, Тарска, Горнай Автодор хамаандалара бастаатылар. Уопсай түмүккэ Горнайдар бастакы, Бүлүүлэр иккис, үһүскэ Бүлүү суол управлениета буоллулар. Суолу оҥорооччулар, көрөөччүлэр күүстээх үлэҕэ турунуох иннинэ түмсэн бэрт сэргэх өрөбүллэри атаардылар. Үлэ да опыты атастастылар. Эһиил эмиэ суол үлэһиттэрин спартакиадата Бүлүү федеральнай массыына суолун устун салгыы айанныа. Захар Бутусов, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Бүлүү.